sa inyong mga o personal na gamit, asin dai magwalat ning anuman sa tukawan, pagdag komunyon, tanganing nagdai tamatawan ning oportunidad, ang mga may maraot na balak na kuahon, an sa inyong mga personal na gamit. Number 4, kinibukuan first canvassing can search for Reyna Elena 2022 kan Abril at 30. Gigibuon po sa anikadua asin uring canvassing sa Biyernes, Mayo 21, ang sagala po sa Mayo 29, uring Domingo kan Mayo. Salamat man sa mga donantes ngunyan na nakaaging simana. Ipaabot na lang cash or time na dai panatauan in acknowledgement o magkakanigong paglikonosin. Salamat po. Idulot na po ang isang ini para sa mga pinasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Adelaida Diligencia. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Marvin and Lenny Margate and family. Pasasalamat dulot ni Ayesha Shane Abanez. Pasasalamat dulot ni Mary Rose Estadio. Pasasalamat ni Alejo Veranco and family. Pasasalamat ni Maria Cristina Sedenio. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Johnny Sabong and family. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Celedonio Elevado Jr. Pasasalamat dulot ni Amanes. Pasasalamat dulot ni Rowena Registrado. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Joan G. Prades and family. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Miguel Hamorali. Pasasalamat dulot ni Mr. Christian Mercy and family. Para sa pamawan kan Holy Cross asin Santa Elena, dulot ni Alder and John Emil Hakub. In honor of Our Lady of Angustia and Holy Cross, dulot ni Mr. and Mrs. Marvin and Lenny Margate and family. Petition Mass dulot ni Presi Makatangay. Petition dulot ni Glenn Esplago. Thanksgiving dulot ni Engineer Mary Grace Orias. Para sa kalag ni Angelita asin Edwin, dulot ni Presi Makatangay. Para sa kalag ni Carmen asin Sonia, dulot ni Julian Nanale. Para sa kalag ni Siriaco asin Maximina, dulot kan Dorosan family. Kumon, dulot ni Clarita Rigadillo and family. Kumon, dulot ni Mr. and Mrs. Romeo Salcedo and family. Para sa kalag ni Dioscoro, dulot ni Cristina Sedenio. Para sa kalag ni Senior, dulot ni Maria Cristina Sedenio.
Fatima, dulot ng the Mr. and Mrs. Jessie and Desen family. Para sa kalag ni Alex, dulot ni Mami Fe Salcedo. Para sa kalag ni The Asuncion, Nena Omero and family. Para sa kalag ni The Felicissima Asin Raimundo, dulot ni Mirna Gabarda. Para sa kalag ni Rita, dulot ni Mrs. Caroline Tanya. Asin Concepcion, dulot ni Mrs. Mirna Martes and family. Para sa kalag ni Jomar Asin Jomer, dulot ni Mirna Gabarda. Para sa kalag ni Wapita Asin Eufrosina, Juan Asin Melchora, Inigabos, dulot ni Mr. and Mrs. Rolando Villanos and family. Para sa kalag ni Mamerto, dulot ni Mrs. Susuka Garlan. Para sa kalag ni Maria, dulot ni Archie Espanto. Para sa kalag ni Maria Asin Vicente, dulot ni Mrs. Pe Moraldi and family. Para sa kalag ni Marietta, dulot ni Mr. Roberto Monte and family. Sa nakaupahan, sa laog kanapat na pulong aldaw, kan pakalapas, inaalok kita sa simbahan na maguma na si Kristong paratubos na buhay niya. Kita naging mga aking Diyos, asin nabuksan sa to, ang balaog na makaibahan niya, ang sagot pa, makaibahan niya sagot pa man. Alagad, dahil niya ito paglingawan, na ang kahadian ni Diyos, pinupungnan pa sana. Ang kapanuan kaini, maabot pa sana. Kaya, ang sa kong buhay, yaon pa sa pagpuntanan, kan kahadian, na huya na, alagad, dahil pa. Ang misa ko ngunyan, pamamayuhan, ni Reverendo Padre Pepe Benite. Mati kong pagpupos, masinawin nato, ang awit sa pagpuntanan.
Sa ngalan ng Ama, sa Inkanaki, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang-nata, ang Espiritu Santo, mapasaydo gabo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako utan sa tumakasalan, tangani magkanigo kita magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisa lang ako sa Diyos na makakamahal, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala akong makuri, sa isip, sa tatarama, sa kibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nanganan ako, Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos ng Angeles Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako ipamibig sa kagurangan ng Diyos. Mayrak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, makapatawadaan sa itong mga kasalan, darawin kita sa buhay, dadain ka sa koran. Amen. O Diyos na makakaman sakod paman, danay na hanapon mo sa muan sakramento Paskal. Tangani ang mga pinagkanigo mong baguhon sa banal na bunyag, magdulot ning dakol na bunga sa tabang kansay mong pagbantay.
asin itugot mo na makabot sa mga kaugmaning buhay na daing kasagkuran. Uli kay Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagani, sa pagkasararukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Magtukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Dapat kitang magugma, alagad kaipuhan na mag-andam sa pag-agi kan mga kasakitan sa sato, tangani na maging maninigo kita sa paglaog sa kahadean kan Dios. Anenot na babasahon. Pagbasa sa mga gibonin mga apostoles. Kan masunod na aldaw, si Pablo, kaiba si Bernabe, nagpaderbe. Pagkatapos na ikarokyaw ang marahay na bareta sa banwang ito, nagkaigwa ni dakol ng mga disipulos. Nagbalik sinda sa Listra, Iconio, asin Antioquia. Pinasarig ninda ang mga disipulos, asin sinadol, na magdanay sa pagtubos. Olay ninda, kaipuhan na kita magtios nindakol, nakasakitan bago makalaog sa kahadean nin Diyos. Sa lambang komunidad o simbahan, nagbugtak sinda nin mga namamahala. Namibi, nag-ayuno, asin idinusay ninda sa kagurangnan an sa indang tinubod. Nag-agi sinda sa Pisidia, asin nakaabot sa Panfilia. Nagrokyaw kan marahay na bareta sa Perhe, nagbaba sa Atalia, asin duman nagsakay pa Antioquia na sa indang pinaghalean. Duman sinda idinusay sa grasya nin Diyos para sa misyon na sa indang nautob. Pag-abot, tinipon ang komunidad, inusip ang gabos na ginibo nin Diyos huli sa inda, asin kung paano binuksan ang pintuan nin pagtubod sa mga pagano. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. O umawon sagkod paman ang sa imong ngaran sa kuyang hade asin sa kuyang Dios. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran sa kuyang hade asin sa kuyang Dios. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluya sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. An kagurangnan marahayon para sa gabos, maheherakon para sa gabos na linalang. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran sa kuyang hade asin sa kuyang Dios. An gabos mong mga linalang magpapasalamat sa imo kagurangnan, asin an sa imong mga surugoon. Magpapasalamat sa imo siringman, sa indang ibareta an kamurawayan, nin sa imong kahadean, asin sa imong kapangyarihan o Dios. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran sa kuyang hade asin sa kuyang Dios. Ipapamidbid ninda sa mga tao ang mga gibo mo, ang kamurawayan nin kahadean mo, ang kahadean mo daing katapusan, magahade ka sa panahon na daing kasagkoran. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran sa kuyang hade asin sa kuyang Dios. Sa paagi nin sarong bisyon, buot ipahayag sa to kan babasahon, an karangahan na nakatalaga duman sa mga nagsasakit nin makuri huli sa kagurangnan. Sa katapusan kan kinaban, dainin kagadanan upag tatangisan nin huli tabagong kinaban an gigibuhon nin kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangan nahiling ko ang bagong langit, asin bagong daga, an enot na daga na pinaw, asin ang dagat daina. Nahiling ko ang banal na syudad, ang bagong Jerusalem, nahiling hales sa langit, hales sa Diyos. Magayon siring sa nobya
na ginugubingan para sa iyang esposo. Dangan ang sarong makusog na tingog na hale sa trono nagsabi, Yaon digdi ang Diyos, kaiba kan mga tao, kaiba ninda nag-eerok sa Diyos. Sinda magiging sa iyang banwaan, asin siya magiging sa indang Diyos, na magdadanay na kaiba ninda. Papahidon niya ang gabos na luha sa indang mga mata, dainin pagtatangisan, dainin anoman nakamundoan, huli tadaid na dating kinaban. Ang nagtutukaw sa trono nagsabi, ngunyan bagong kinaban ang ginibo ko. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindugpuan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkaluwas ni Judas, nagsabi sa Jesus, ngunyan, pag-uumawon anaki ning tawo, asinuli sa iya, ang Diyos pag-uumawon. Kung ang Diyos pag-uumawon huli sa iya, pag-umawon man siya ning Diyos sa madaling panahon. Mga aki ko, day na ako mahahaloy sa indo. Bagong tugon itinataw ko sa indo, an pagkaminutan kamo. Siring na ako namuot sa indo, siring man an pagkaminutan nindo. Digdi mamimitbid na kamo, mga disipulos ko, kung nagkakaminutan kamo. Ini an marhay na bareta ning satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Namutan ko mga tugang, ngunya na Domingo, nasa ikalimang Domingo ng pagkabuhay, liwat kita nagsisilibrar, na ang mensahe sa satuya kan satuyang kagurangnan, iyo ang pagkaminutan. Ulita, dawa sa enot na binasa, ikadawang binasa, padagos pinagpaparumdong sa tuya. Ninguli kan pagkamot ninda Pablo asin Barnabas. Ini ang naging dahilan kung taano dawa ngani sa kadipisilan na pagkabuhay, pigkakastigo sa mga Kristiyano, sinda pinagdadakop
huli kan pagkamot sa mahal na Diyos, dahil sinda nagduwa-duwa sa pagpadagos, sa pag-edukar, sa pagpahayag kan pagkamot ning mahal na Diyos. Kaya, dawa sinda pinagkastigo, pinagrarakop, sinda padagos, namumutan kan mga tao. Huli kan pagkamot na iwinaras nira, itinuro nira sa kanda. Kaya namutan ko mga tugang siring sa Ebanghelyo, damo ibang mensayan sa tuyang kagurangnan na ang pagkaminutan. Hulita sa paagi ng pagkaminutan, kita natatawan ning kusog sa pagpadagos niyato kang karahayan na gibo sa laban sa kasalan sa tentasyon. Takun kita uda pagkabot sa tuyang kapwa, sisay baga ang makatataw sa tuya ning kakusugan, na padagos kita magantabay, asin magkuyog, asin magdanay sa biyaya ning mala Diyos para kanatong kapwa, huli kan pagkaminutan. Kaya nguwa na Domingo namutan ko mga nguhod, ang pagkamot ning mala Diyos, iwinawaras sa tuya, alagad ang pagkamot ning mala Diyos, baku so, aro kan pagkamot niya sa satuyang kapwa, kung sisay sa nanamot ka na to, amuman sana ang namumutan ta, an bukuan pagkamot ning mahal na Diyos. Selfish love an sa English, nagigitang sentro kan pagkamot niya to, bakuan ang Kristiyanong pagkamot na itinuturo ka kanatong kagurangnan. Na narugog niya to, na si Paulo asin si Barnabas dawa pinagkakastigo, padagos sinda nagpapahayag kan pagkamot ninda sa kapwa. Dawa sa mga tao nagkakastigo kanda, iginagalang nira. Di sira nag-isip ning maraot kanda na sa tuyang pagkabuhay, kung kita nakukulgan, kung kita day tinatawan kan sa tuyang gusto, ano ang pinag-iisip niya to. Bukong marahay, kundi rebellious tendency ang pinag-iisip niya to, na pag ikaman maghagad ning tabang kanako, amo man na digibuhon ko. Salaan namutan ko mga tugang, dawa sa isip sana. Rumdumunta na kita nagkakasala, sa English na inaputang omission, dawa dita pag ginigibo, kung iniisip pa sana, salang kaisipanaan, sala man girarayan. Kaya amo yan pagpaparumdom ka na to ning kagurangnan, na ang sa tuyang pag-isip sa tuyang kapwa, magilugod marahay, tangani sa satuyang puso, karahayan ang nagdadanay, ang satuyang pagtabang sa kapwa, ang paghiras niya to sa kapwa, karahayan, bukong kaulitan, bukong kaanggutan, hulita, amuyan ang sala sa katukduan ng kagurangnan. Rumdumunta nan kagurangnan sa taas kan krus na siya ipinako, dabas ang iya sinabi, kundi padagos ang pagmanda ki San Juan na tabangan si Santa Maria at amanon ni San Juan tangani, magdanay ang karahayan asin ang danay na pagkaminutan. Kaya ininamutan ko mga tugang, ang padagos na pagparumdum sa tuya na ang pagkamot na itinaw sa tuya ning kagurangnan, agkuya paggalang, bukos na nang namumot. Kaya si Santa Maria, ginalang ni San Juan bilang ina, asin si Santa Maria, ginalang si San Juan bilang aki. Kaya, ang padagos na pagkamot ning mahal na Diyos, iwinaras ka na to, na igwa kitang panalmingan sa satuyang pagkabuhay. Igwa kitang mga ehemplo ng mga tao na dawa sila nagkasala sa malaog ning mahal na Diyos, huli kan pagkamot ninda sa satuyang kagurangnan. Sila nagbakli, sa pagbakli ninda, nanuda ninda ang pagkamot sa saindang kapwa. Kaya dawa sa katawan ng pagtios, ang pagtios ninda, burabo ding biyaya ng mahal na Diyos, na padagos, ipinapahayag ninda ang pagkamot ng kagurangnan.
Iyo bagay ni namutan ko mga tugang. Ang pinagsisilibra niya tungunya na aldaw, ningulita Domingo, tinatawan tang prioridad. Ang kalagkahan kan misa pagdo Domingo. Alagad ngunyan, si San Isidro de Labrador, nagsisilibra kang kapistahan niya. Kaya rumdumunta, si San Isidro, buko ading langyaman na tao. Buko ading edukadong tao. Si San Isidro bilang sarong paratanom, bilang sarong parauma. Alagad, ano ang ginigibo ni San Isidro? Ang amin na naaani niya, itinatao niya, inihiras niya sa iyang kapwa. Dawa nagkukulang-kulang man kanya, an sa iyang naguguno, naguse, alagad, di yan nagkakalingaw na maghiras sa iyang kapwa. Amo yan ang pahayag kan pagkamot ning kagurangnan kanato. Na kung kita namumot sa satuyang kagurangnan, namumutan taman ang satuyang kapwa. Ading para sa tuya sa TV, nagtataw ng sinyalis kanako na tama na der, may misa ka pa sa San Isidro, kaya pinagpaparapatanog na tama na der, tanganing makaabot ka pa sa San Isidro na magmisa, kundi isiko manan na sa tabang ning mahal na Diyos, sa biyaya kan Espiritu Santo, ang gabos may paagi. Dawa kanato, pagunata, laka iyan kan alagad, ang bunga, kung kita nagkukuyog kang kabutan ning mahal na Diyos, asin ipinapailing niya to ang pagkabuot ning mahal na Diyos sa pagkabut niya to sa kapwa. Ang biyaya ning kagurangnan, tangani kita magdanay sa grasya ning kagurangnan. Matindog na po kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Sa Diyos amang makakaman, kaglalang itasin daga, asin kay Yesu Kristo, aking buktong niya, kagurangnan ta. Pinangidamulikan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na kadanasin, ilinubong. Piniling sa mga gadan, ang ikatunggal daw, nabuhay liwat halik sa mga gadan, suminapat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo, kan Diyos samang makakaman, alay duman mabalik sa paghukom, sa mga asin mga galang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagkatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwan ng laman, sa
pamibi ning banwaan. Bilang sarong komunidad na sararo sa pagkamot asin pano ning pagmakulog sa kapwa. Mamibi kita sa Ama asin maghagad kan sa iyang tabang sa satuyang paglakbay digdi sa daga. An satong simbag kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin mga pinaniniwalaan, kan katungdan na mamayo sa simbahan, mapano kan espiritu nin pagkabuot asin paglingkod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga miyembros kan sa tuyang mga parokya, asin mga komunidad, mamuot asin magtabang sa lambang saro, bako sana sa tataramon kundi sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagkaongis, kapaitan asin pagbalos, mapara sa puso kan mga nasasakitan, magpatawad sa kapwa, asin sindamagin mga paradara, nin katoninongan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, bendisyonan kan Diyos, rangahon sa saindang kahilangan, asin maumayan kan Diyos nun na pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makapahingalo na sa kahadean kan Diyos sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, imatayan sa muyang mga pag-arang asin para ruma an paggimaw mining sa imong pagkamot. Tabangi kaming magdanay sa maimbot na tugon ning pagkamot kan sa imong aki, si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tangan sako asinan sa indong atang. Akon lugod ning Diyos samang makakamahan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kahiras, kansaro asin pinakalangkaw na pagkadeos, uli sa paggalang kan pagkamatinaw tauhan, kaining sakripisyo, namimibi kami, warasan na, siring na binibidbid mi, ansay mong katutuan, kami nakasunod man ang God kayan sa mga maray na gawi, uli kay Kristo nasa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, ilutas mina sa kagurangan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Malinigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at hangani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinidulot na sakripisyo, ulita sa pagrumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ni Kristo. Kaya sa labi-labing kaugman kang Paskwa, nagugma ang gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langitno na bertudes, asin ang mga angeles na protestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala kananbon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maging hawak, asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugarin niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon. Nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin itinaw sa saya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, kaini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi,
Pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin mag-inom kay ni. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayrak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumak kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siringman girumduma sa imong pagkahirak, sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berent na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Magumaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imong Diyos samang makakamhan, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurabayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangas kita magsabi. Aman niya mo, nayaong sa langit, pabanalo ang ngaran mo, ang kaharian mo, mangyari ang buot mo
daga ing siring sa langit. At sa mong kakanod sa aruan daw, itao mo sa muya-muya. Asin patawanan mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya ang mga nakakasala sa muya. Asin nalay kami pagdaraan sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo an katuninungan. Tangani kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, maging danay na talingkas sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan magmampaglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan binawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare pagin nga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubungay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinawan kamo nin katuninungan. Peace. Peace be with you. Maluhod po. Uya, an kordero kan Diyos. Uya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag mo umayan. Hawak ni Kristo. Amen.
Matindog po. Mamibig kita, kagurang nan, kaugayin na gumari ka sa imong banwan, na tinukduan mo sa pagikan mga langit no na misteryo, asin palipadon mo halis sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kamo ning Dios na makakamant na nama, asin ingaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang misa, magdanay ligod kita sa pagkabot kay Kristo. Salamat sa Diyos.